Hello guys, welcome back to my vlog. So guys, tini video wngkha chini football tournament tongo. Hwnkhe line up. Yo bro. Yang line up tongo. Tini chwng mane bisi asamo bo kwrwi phainai hwnkhe tai bono thungnai kaham khe chwng tini mane best nai ta. O aswk mane paina khe paina nangna haiya, mane thungma bagwi simi se amo chwng phungsa bisi. Hwnkhe already chini half player thangkha do, hwnkhe chwng actually rw bo rwngya, so tai phano chwng chini best try khainai, papaina papaya, hwnkhe tao tom tom naising tongo, hwnkhe direct tom tom kai malaini, legana thangma siwan tamni khe video onek long nai, tini final match wngse mano do. Player kwbangma mane tini onekta match tongo, haiphano ani vlog o ang oso phunukma glak, duita yakhai tinta ni match rokno phunukma nai do. Hwnkhe abono direct sam tong. Guys, tabuk to chwng tuk tuk naising tongo. Hwnkhe o yang chini dol rok iko achugwi ma tongo naisingwi. Iko mukai poko, Risop, Suji, Diana. Yeah, bro. এটা হইলে captain babu. নমস্কার, নমস্কার। Khe tao tuk tuk phaikhe chwng abo ka thanai. Abo no tao le wng tongno aya khe tao sa dari akke se sok khamo. Amo na abo naisingye aro tao sokye practice o khe nangnai chwng. Abo nong nai tongdi. Tabuk to tuk tuk sok phaikha hwnkhe tabuk chwng thana nai tongo. Iko oro aswk bai tongkho. E bhai. Aro ground o sugwi sanai. Hwnkhe dol rok tamni sanai do, tini final, semi final wngse mano do, hwnkhe final buphuru bo wngna chwng siya. Hwnkhe tini atta player, mane atta team tongo, atta team ni bisingo first round thwngwi ni charta team phainai, charta team ni pore waisa ni ani video ni o jagani team bai muthungwi borok tini semi final muthungse mano. Tamni khe ta phungni 8ta rok baje tongphla, hwnkhe phungni 8ta ni simi sairikni 3ta 4ta hwnkhe semi final muthungse mano je. Hwnkhe abono chwng bo se kamle siya do. Hwnkhe direct playground o. So guys, tabuk finally sokphaikha chwng ground o, hwnkhe chwng amo sokphaikha, hwnkhe abo khe hospital, yang side thangna hospital do, hwnkhe hospital uklogo no football ground. Photogra ni hospital uklogo no football ground, hwnkhe aro playground thangana. Ego yang naimano samo playground. Hai tabuk khai chwng mane kisa advance phaikha ta warm up rok khainani bagwi. Tamni khe guys, chwng tamni dakti phaisa da khela khe kong nai do. 9:30 rogo khe chwng tak phaikha, 8:30 rogo tamni khe kisa playground no montro jontro dagana chwng paina bagwi. Tapani actually sini hai mano khe direct se practice khalgana khe direct chini match phuru phunukgana de. Tamni video onek long nai. Hwnkhe dolok tabuk khe joto team phaibaijak do chini Gokul Nagar bai chini yang 11 team. Hwnkhe dolok chini jersey wngkha bai colour do chini team rok. Tabuk teha tongmani match start wngnai. Guys, tabuk khai football thwngnai. Gokul Nagar versus Young FC, Young 11. Abo hai chini defend, guys. Chwng khe guys, half time o hapnai. Abo khe chini present team tok thwngnai, present team. O khela khai under 17 ni guys. Abo khai chini second half goalkeeper. Tei tabuk khai o yang borok line up khaipai tongo yang. Naimano. O khai vlogger boy. Chini team. O yang khai Gokul Nagar. Okay, chini committee ni senior. Ka, ka, ka. Jang khe chini substitute player rok. Our Casillas. Nice. Aram se can win. Aram se can win. It will come in front only. Wait, 1 minute. It does not move. You need to. Oh, you no need. You just. Alright, okay. Hingke guys, actually do, chini 1-1 wngkha do, 1-1 wngkha penalty buphuru. Chini ophuru ni clip kwrwi kha do, hingke ophuru ni clip khe nanai kwrwi, tamni khe ang khe ani vlog khe nanai kwrwi. Hingke ophuru chwng hari thangkha. Borokni tin goal wngkha na, tin goal, chini dui goal se. Tabuk next game play ko. Norok kha ani chini thwngmani video do. Actually norok kaham khlai manliya, tamni khe video khainai kwrwi. Tao yang thwngwi tongo. Next game, omo next game phunuk yan. Hingke dolok borok thwngmani video khe norok next video nugwi manai do, tamni khe o video ang upload kheliya, tamni khe o video onek lok thwngna borok thwngmani video add khaina hingke. Oni bagwi tini bai osijak thwngmani next video khe ta.